Tikilluaritsi Miss Dalager vlogsimut. Ullumikkut nuannersorujussuarmik sammisassaqarpugut, sumiorpaluppunga. Taakkua ingerlatissuagut illoqarfiit nunatsinni tamarmik allattornikuuagut. Taava uunga peqiterlugit takusinnaanatigit ataasiakkaarluta tamatta sumiorpalunniarsaraluta tusarnaartut taava eqqoriartarlugu soorlu oqaruit uanga tusarnaarama sumiorpalunnerit eqqoriassuara. Taava pissanganarpoq kinamita ila sumiorpalullaqqittorujuuva. Ullumikkullu pulaartorivakka, Beauty by Nivikka, taavalu Makeup by Kati. Tassa tikilluaritsi. Oj. Ima unnuk nuann'. Ila. Piareersaqatigeeqqammerpugut Katip kanaalianut alakkarsinnaavat piareersaqatigiinnerput. Taava aamma kingusinnerusukkut apeqqutinik immaqa qanoq ittunimita Nivikkami takusinnaassuasi. Immaqa aallartiinnariarutta. Ja, aallarteriarutta. Naja. Kina siulliussua, nukarleq. Kina nukarliua? Makitsiguit. Aa, qanortoq oqalullanga. Ullumi alaavataa tataa ingas. Tassa oqarluta taava aallartilerluta. Uummaa ingerlaanni Sisimiut ittussavara. Oh, nej. Ullumi, ullumi Tanivataannguarta. Ilulissarmi? Ja! Ja! Isumaga ajorsuataa. Kisianni Ilulissarmiorataarneq ajor. Ja! Qanoq oqaluttunga tatuaqa. Oi, oi, kali. Soormi illit imaattoq atussamaaleraluarakku ingerlaannaq eqqorpat. Imaattoq qanoq pinerpoq. Oqalu. Hej, nagguna, naimmattorhuai. Qanoq? Ja. Na, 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 na. Na, na, na. Ah, isiginngajak. Naak. Aja, sumiorpalussutsinnut uanga eqqaamasaqarnanga. Eqqarsalaarlunga. Oh nej, naluara. Erinarsuuteqarpat, erinarsuuteq. Naluaralunga. Minuttuinnarsinnaa. Asuki. Ikiorlakkit. Aap. Eqqoriaruk. Aap, aap. Ippassaanik angalaaraluarama. Narsarmi. Nalu. Kisianni ila. Tassani. Tassani ila. Qaqortormiu. Ippassaanik angalaaraluarama. Italattorujummik naapitsillugu. Oh my God, naluara sunaanersoq. Nukaatisakkaat. Oh. Qulaaniittut. Kalaallit Nunaata qulaaniittut. Qulaani. Ataani. Arsakka. Oh, naluara. Tunumi. Naa. Naluara. Upinnaq. Upinnaq. Ila ulloq kiakkaluarami. Naluara illit taama atortarnerat. Uummannaa. Uummaa seqinnari. Naluara taamaattaq. Ila uum seqinnarissua. Uummannaa. Aa. Aa. Mikialaamiittut kisimi imaattoq. Nalunnaa. Aa, high-school-inngorpugut. Naluara. Suu, skærmik nuisit. Ilaa. Pissanganarpoq. Ilungersorneq. Oh my God. Oh my God. Naamik, aap, eqqorigunarpara. Atuarfimmi. Naa. Kalaalimat. Naa, takkula. Ja, naa, atuarfimmi. Atuakkuloorluni. Naa. Narsaq? Naa. Qaqortoq. Paamik. Aa, pivoq. Tajuinnuk. Naamik, uanga Upernavimmiorpalunni. Aa, naa, Upernavik, naa. Kartoffeli. Kartoffeli atuarfimmi. Ilinniagaqarami. Taanna. Nanortalik? Ja! Oo, Nuummiut Maniitsormiut allallu. Naa, Ivi Narsarlu immannguaq nalunngilakka, Uummannaq immannguaq. Sila appinniarluni. Soqqarasanni ajunngilaq. Kisianni anisinnissaa ajorluni. Uku. Qaqortoq. Aa. Uani. Taava ala takutingajukkunarpara. Qanormi taava oqalussaanga, makeuperatta nuanneraluaq. Nuuk. Naa. Maniitsoq. Ja. Immaqa Nuummiugaluaq. Makeuperatta nuann. Kisianni Maniitsormiut. Arriinneruna. Ja. Naa. Uummannguara takuuk. Uummannaq. Imaattoruna, imannaguna misigigakku. Ilulia. Qeqertarsuaq. Aasiaat. Naa. Taava sinnartuleriallarama uummaarsuaq. Aasiaat. Taava takuulliaasiit. Taava ippassaanikkunnili tassa taamaasiortaraluarpara uummaarsuaq naamerujoq. Suna pineqanngita? Qaqortoq. Qaqortoq peqqai. Aa. Kalaaleqatinnguaq. Kisianni naamik uniulaarunarpara taamarsuaq erinaqanngillat kisianni taamanna suli oqalulaartarpara. Ilissimi eqqoriarsinnaavisi? Kisianni kukkusorujuugunarpara. Aa. Kisianni tassa taamatukanneq. Ilaa tassa. Soqarpama. Ilulissat eqqaaniikkami. Taava Iluliarmiutut assingungajallutik. Aasiaat. Naa. Uummannaq. Sunaana qanoq. Qanormaa, Aa. Aa. Ilaa uniulaarpara. Oh, nice. Ittikitsorpit mittalersivimmut apiipeqat. Tassa ila. Ii, nej. Ittoqqortoq. Ja. Ilumoortumik folkeskolemi taanna ilikkarpara naluara suli qanoq isumaqarpunga. Nalunngilisiuk qanoq isumaqarnersoq? Uanga. Ittikitsarpit mittalertivinnguup piipeqit. Qanoq? Ittikitsarpit mittalertivinnguup piipeqit. Taamaagunarpoq. Folkeskolemilu taanna tusartuarlugu qinngasaarinnertuusassua tunngagunarpoq. Illit kissarpit? Kisivit? Kisivit? Mittalertivinnguup. Naluara. Oh my God, immaqa ajorsuarput oqarpunga. Kommenteriniarisi qanoq isumaqarnersoq ilaa paasigussuugut. Ilaa paasigutsigu ilikkagaqallarluta. Naa, naa. Atagu. Kakkaruloorluni. Oqaasii ataasiit ingerlaat. Qanortoq oqaluulluta nalunaq qanoq oqassanerluni. No. Hej, ja. Imaattussavara. Aa, neriuppunga, neriuppunga. Uku marluk. Uku marluk. Pisiarilaassavakka, mamarinarneq. Narsaq. Ja! Ja! Taanna tigorusuttarlugu tassa tunngassuara narsarniugatta. Ilumoortumik qaratsanni pilersaalereerlunga taanna makikkukku imannak oqalussaaq. Imaassinnaavoq kisianni eqqumiik. Aa? Isumaqarlunga pereerpoq. Aa, ajunngilaq. Taannami sumiippa? Allattorpakka, allattuinnarlugu minitaqanngilanga. Mini. Aamma minajuaq. Timi aallarti. Tasiilaq. Aa. Qanoq ippa assigiinnanngajappaa? Assigiinnanngajakkunarpaa, naluippara. Allaanerusimassaaq kisianni. Ilaa. Uagutsinnut. Tusaappiarnikuunngitsunut. Ilaa. Immaqa Qanormaa. Qimmipamiorsuaq. Uniorujullugu. Qanormaa oqartarpit? Qanormaa. Qaqortoq? Nej. Paamiut? Tassa, suli Uummannarmiorpalunni. Aasiaat? Ja. Ja. Oh, okay. Paamiorsuaq tassa. Aa. Kisimi. Nakkat. Naa, ja. Ipparnami kapoortissimanermut ungillerimarsu. Ting, ting, ting. Ta, ta, ta. Minions. Taakanermi. Uanga. Taamatut oqaluttoqarnermut. Taakanermi taagaangamikku. Uanga. Taamatut imaattortarpaa. Taakanermi. Ilisarnata. I'm sorry. Suna pimigila. Ila uanga tulleriiaarujoorikka. Paamiu! Aa, ilisarnarseriakka. Atuarakku imatut atuarpara paamiormi. Noah. Ajo. Qassarna. Uanga ilimagisanni imminut pikkorigilaarpunga eqqoriakannersinnaagakkit. Kisianni qanormaa nalunngilara uniartarlugit. Uanga. Qalu. Kassaavik. Aliikkusersuiniutitut. Ja. Ingerlanneruarput, neriuppunga ajuallattoqarsimassanngitsoq. Suu. Nuannisarniarluta ullumikkut immiussigatta. Taava unammereeriaratta, qujarusullunga takutilaarusullugu tamatta misilittassatsinnik. Tunerusuppassi. Taava immaqa tamatta nalilersuinitsinni assigiimmik nalilersugassaqarnerussagatta. Qujanaq peqataagassi. Oj, ja. Ilumoortumik tupatsitaa. Naa, qiatiut. Ai, Sumiittuna. Ai. Nuisinnaveersaaq. Una. Takunngilippagu ilumoorpissami. Ai, takussanngilarooq. Ujaasikanneraraluarama. Qanoq soqutiginarnerulaamik kisianni piffissakitsillunga. Tamatta misilisinnaasatsinnik assigiilluta. Toqqaannaq ammar. Nuannersuut. Imaattumik peqartuaannaavinnikuugama allaaneq. Taava cremeriuaannarnikuugakku, qangalili piserusuttarlunga puigortuarlugit eqqorluaavippa ilumoortumik qujan. Maannakkut. Maannakkut. Toqqaannaq. Palerrannitsinni. Qujan. Qujan. Naak. Qalipaataa allammat. Qaamanngortoruna. Imaat moisturizingiorsuarpoq. It's moist. Moist. Dirty mouth. Assut. Neriuppunga tipigissaatinik sapinngeqanngitsoq. Naa, uanga nuannarisuuara tipigissarlunga. Wow. Taakku. Torrak. Highlighterinnut tullualerpoq. Naak. Tassa highlight qajuaannalissuuvoq immaqa makkua ilannguttalerutsigit. Aqagu suliartussaaq qillalaarneq. Uliannaat. Qujan. Qujan, nuann. Qujanarli pulaartorisinnaagassi ullumikkut. Uagullu qujanarsuaq nuanneq. Yes, taava eqqaamallugu tamassi subscribe-issuusi, uunga inississuakka nalaanut. Ja, tassa aajuku taakku toorussi subscribe-erfigissuisi taava. Taava saqqummersitsigaangata mininnagit isiginnaartassuasi aamma. Pikkorissorujorujussuupput. Naali nalulerpara qujanaq isiginnaarsinnaagassi, likerniarisiuk, subscriberniarisi, takoqqiliivippugut. Bye.